nái. Oinno masalat goille añára oinno masalat zai. Ilen baki tafsil aibá. Tóile yar baade hoódde Allah tabaraka wa taala, وأن تستقسموا بالأزلام. Lothori maron Allah tabaraka wa taala haram gorí félaiye. Rosul sallallahu alaihi wasallam Baitullah zeddé niki aiccé, saádde Hozorot Ibrahim alaihis salam sura ekkán banaiye tará, átor modde lothorir alamot diyé. Nobiye hoódde, wallah, Ibrahim alaihis salame zindigir modde honó ek modde lothori no mare. Tóile Mokka wala lothori mari dilo hondilla? Añára e lothori ne? No. Añára e lothori aró musibot. Ítara lothori mari dile honó ham goríbar somot mazé, tará to tinnúa hoddá táke. Uggúa hoddár mazé af'al, e ham yián añí goríyum. Ar uggúa hoddár mazé la af'al, e ham yián no goríyum. Ar uggúa hoddá háli. Ar ze maincé thiañ diyé, beggún háfo giyói. Dhoóñr háfo giyói. Añí thiañ háfo ói zagói de age bicí maincé to fúinni, baade baki háfo diba ki? Hoóde sakka gela de, ere zaite zaite háfor galot bulle bele, to ahire aza gore. Hétolla hoóde háfo di. Hoóde bere añí. Endilla ekku háf asé niki, endilla ekku kala asé niki, hoóde háfor galot bulle, ahire to bele to aza gore. Hétolla hoóde háfo to, háfo di. Ehón sakka dakka iín bicí musibot de, kala iín no kala faille bála. Iínor mazé mosala asé, gujja mosala. Gujja mosala mani zahér mosala no. Hádise aiyó no aiyó. Toi cóba wala mosala. Iín no kala fara dóle bála bicí.